pada malam ini sampai ke muka surat 353. 353 masih lagi membicarakan bab tentang salat sunat, selain daripada perkara salat sunat yang telah dilakukan yang dipelajari minggu lepas. Kita sambung sekarang dengan salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib artinya salat sunat yang mengikuti salat wajib, yang menyertai atau mengikuti salat wajib rawatib. Sama ada mengikutinya sebelum salat wajib disebut salat sunat qobliyah. Apabila salat sunat itu selepas salat wajib maka disebut salat sunat ba'diyah. Jadi salat sunat qobliyah dan ba'diyah ini dikenal dengan salat sunat rawatib. Penting walaupun umpamanya kedudukannya sunat elok diberi perhatian supaya apabila melakukan sholat sunat rawatib dulu maka sholat wajib akan lebih selesa, sholat wajib akan lebih tertumpu dan khusyuk. Andaikan ada kekurangan-kekurangan dalam sholat wajib, maka kekurangan-kekurangan itu akan ditampung oleh sholat sunat rawatib. Dan apabila sholat sunat itu sudah lengkap, sholat wajib sudah lengkap, maka sholat rawatib adalah pahala yang tersendiri. Ada kitab Muslimah, ada kitab di atas semua kalau saya salah membuka muka surat 353. Saya butuh kepada mungkin setahun 2 tahun yang lepas mempelajari kitab Bulughul Maram. Dalam Bulughul Maram yang kita telah selesai lah. Mula-mula Bulughul Maram, yang kedua kitab Riyadhus Shalihin, yang ketiga kitab ini. Harap tahun ini selesai lah. Kalau tidak pun tahun depan. Dalam kitab Bulughul Maram disebutkan pernah Rasulullah SAW bersama dengan pembantunya, lupa namanya pembantunya, di mana pembantu Rasulullah itu dia selalu menyediakan air wudu. Kalau Nabi waktu tengah malam bangun, dia cepat-cepat bawa air wudu, sebab Nabi mau sembahyang. Menyediakan. Jadi ajudan atau pembantu dekat kepada Nabi itu bukan memikirkan apa yang akan Nabi makan, bagaimana Nabi nanti disediakan, tapi yang penting, yang utama yang disediakan oleh pembantu Nabi adalah air wudu. Nah, itu hebatnya, ya. Tidak kalau pemimpin sekarang ini lain, yang disediakan mungkin makanan, kalau malam tempat yang selesa, tidur yang baik, ya. Nabi disediakan oleh pembantunya air wudu. Ketika sama-sama sembahyang malam, ya, maka Nabi memberi peluang kepada sahabat ini. Wahai sahabatku, mintalah kamu kepadaku. Insya Allah aku akan bantu di atas keinginan. Jadi Nabi dapat meminta kepada pembantunya tadi, mintalah apa yang Nabi minta. Kemudian sahabatnya tadi meminta kepada ya Rasulullah, saya nak minta kepada Tuhan, kalau boleh saya mau bersama-sama dengan Tuhan di surga nanti. Minta sama-sama di surga. Kemudian kata Nabi, apalagi selain dari itu? Tidak ada apa-apa lagi. Hanya minta mau bersama-sama dengan Rasulullah di dalam surga nanti. Kalaulah orang sekarang dibagi peluang oleh PM umpamanya ataupun oleh ketua negara, maka saudara itu yang diminta mungkin minta itu, minta ini, harta kekayaan dunia.
mintanya hanya satu. Walaupun dibagi peluang minta lagi, hanya satu yang diminta, mau bersama-sama dengan Rasulullah di surga. Kata Nabi, katanya kalau kamu mau bersama-sama aku dalam surga nanti, bantulah aku untuk menyampaikan keinginanmu itu dengan kamu banyakkan bersujud. Artinya dalam sujud itu banyakkan melakukan sembahyang sunnah. Lebih-lebih lagi sholat sunnah rawatib. Nah, itu ya. Sehingga seletak ayat hadis itu disebutkan jangan tinggalkan sehari 10 rakaat rawatib. Ya, di antaranya yang 10 rakaat itu sebelum zuhur, ya, sebelum asar, ya, selepas isya, sebelum subuh, dan selepas zuhur. 5. Ada yang 12 rakaat sehari semalam, yaitu sebelum dan sesudah zuhur, sebelum asar, ya, selepas maghrib, selepas isya, dan sebelum subuh. Sebelumnya 2, sebelum asar dan sebelum subuh. Ya. Selepasnya 2, selepas maghrib dan selepas isya. Ya. Sedangkan zuhur sebelum dan sesudah. Nah, itu hadis. Coba Anda rujuk bab tentang sholat-sholat sunat di dalam kitab Bulughul Maram. Insyaallah kita teruskan bab sunat rawatib. Tadi pengertian rawatib sudah saya ceritakan. Sunat rawatib ini pada kebiasaannya yang disunatkan Nabi dia 2 rakaat 1 salam. 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Di sini ada pertanyaan begini. Salat sunat rawatib dengan setiap rakaat 1 salam. Soalannya, bolehkah sholat sunat rawatib dikerjakan dengan setiap rakaat 1 salam? Bolehkah tidak? Ini pertanyaan. Pada kebiasaannya 2 rakaat 1 salam. Maka dijawab tidak diharuskan. Maksudnya tidak dibolehkan mengerjakan sholat sunat rawatib dengan 1 rakaat 1 salam. Karena tidak ada nas yang mengharuskan sedemikian. Lain hanya dengan sholat sunat witir, boleh 1 rakaat 1 salam. Sholat rawatib 2 rakaat 1 salam. Kemudian sholat rawatib untuk sholat Jumat. Timbul masalah, adakah sholat sunat rawatib sebelum sholat Jumat? Soalannya, benarkah sholat Jumat mempunyai sunat rawatib yang muakkad 2 rakaat sebelum dan 4 rakaat selepasnya? Benarkah tidak? Jawabannya, sholat fardu Jumat mempunyai sunat rawatib yang muakkad. Yang muakkad artinya yang dituntut, yaitu 2 rakaat sebelum dan 2 rakaat selepasnya, sama seperti sholat fardu zuhur, itu yang muakkadnya. Jadi sebelum itu, ketika azannya ada sholat sunat dikenal dengan sholat rawatib, boleh di situ termasuk baru sholat wajib. Selepas sembahyang Jumat ada muakkad sholat sunat 2 rakaat. Jadi lepas itu jangan terus lari lah, terus cabut. Karena sholat sunat itu muakkad, dituntut. Kadang-kadang setengah kita ketika sebelumnya ramai-ramai sholat sunat, selepasnya cabut lari. Oke, kemudian sholat fardu isya dengan mengikuti imam yang bersolat tarawih. Nah, case-nya itu boleh. Kadang-kadang di waktu Ramadan, bulan puasa, umpamanya imam dah sembahyang tarawih, ya, kita datang isya sebelum lagi. Bisa mana nih? Kalau dah sembahyang isya dulu, tak boleh jadi makmum, tak berjemaah.
Kalau nak menumpang berjemaah dengan imam dah tarawih, bolehkah? Ada soalan, bolehkah makmum tadi yang bukan masbuk lagi lah, dah ketinggalan dah, bermakmum. Oke, di sini ya. Soalannya, adakah hasil fadilah dan pahala sholat jamaah jika seseorang itu mengerjakan sholat fardu isya di belakang imam yang mengerjakan sholat sunat tarawih? Soalnya, adakah dapat dia fadilah berjemaah atau tidak? Jawabannya, katanya hasil fadilah, artinya dapat fadilah berjemaah itu dan pahala jamaah walaupun seseorang itu mengerjakan sholat fardu di belakang orang yang mengerjakan sholat sunat. Jadi pahala jamaah itu dapat. Nah, ini berdasarkan kepada kitab ini ya, muka surat 354. Jadi dapat katanya. Kadang-kadang kebanyakan kita tak mau nih imam sholat sunat, kita sholat wajib. Akhirnya munfarid saja. Gitu ya. Berdasarkan hadis ini apa jawaban ulama ini boleh katanya. Kemudian sekarang case-nya macam mana kalau menghimpunkan sholat sunat ba'diyah bersama sholat witir dengan satu salam. Ba'diyah itu sholat rawatib setelah sholat wajib, ba'diyah namanya. Sekian 2 rakaat. Nak sambunglah dengan sholat witir 1 rakaat. 2 rakaat tambah 1 jadi 3. Dibuat 1 salam, bolehkah tidak? Itu ya. Kadang-kadang pelik-pelik juga nih. Walau macam pun kita baca. Soalannya, apakah hukumnya jika seseorang itu menghimpunkan 2 rakaat sholat sunat ba'diyah isya dengan 1 rakaat sholat sunat witir dengan 1 takbiratul ihram dan 1 salam? Adakah sah sholatnya ataupun tidak? Nah, ini persoalan lagi. Adakah sah sholatnya? Tidak. 2 bentuk sholat sunat digabungkan dalam satu takbir dan 1 salam, bolehkah tidak? Tengok jawabannya. Ya. Jawabannya tidak sah sholat sunatnya. Sholat sunatnya tidak sah. Ya. Dengan cara yang demikian, ya, walaupun diriwayatkan ada pendapat yang mengatakan sah karena pendapat ini dianggap lemah, seperti mana yang tersebut dalam kitab Al-Bayan. Jadi tetap tidak sah. Kalau nak juga ba'diyah 2 rakaat 1 salam, lepas itu baru witir 1 rakaat 1 salam. Kemudian soalan lain, qada sholat fardu dan sunat mengikut tertib. Soalannya, perhatikan soalan beberapa, dalam satu soalan itu ada beberapa pecahan soalan ya. Yaitu soalannya, orang yang meninggalkan beberapa sholat fardu apabila ia hendak mengqadha semua sholat tersebut termasuk yang sunat rawatibnya, adakah diharuskan ia mendahulukan qadha sunat rawatibnya atau ia mesti mendahulukan qadha yang fardu, selepas itu baru diikuti dengan qadha yang sunat? Ia tidak, itu soalan 1. Ia tidak dibolehkan mengqadha sholat yang sunat, melainkan setelah habis mengqadha semua sholat yang fardu, atau bagaimana? Dalam case-nya qadha sholat yang dibenarkan qadha sholat itu qadha yang fardu ya. Nah, yang sunat itu tak perlulah diqadha. Tapi ini bolehkah? Nah, qadha juga lah yang rawatib nih, sebab kita cerita tentang rawatib nih. Boleh enggak? Contoh umpamanya zuhur ketika
ketinggalan. Wah, tahulah mungkin sebab tidur sebelum zuhur sampai bangun maghrib. Contoh kan, zuhur ketinggalan, asar pun ketinggalan. Macam mana? Nak qadha selepas isya atau selepas maghrib, selepas isya. Sedangkan sebelum zuhur ada rawatib, kan? Selepas zuhur ada rawatib, sebelum asar ada rawatib. Pada asalnya, qadha yang wajib sajalah zuhur dan asar. Ini nak rawatib pun nak dibuat juga. Boleh atau tidak? Mana dulu? Zuhur dan asar dulu, yang wajib-wajib dulu. Kemudian rawatib yang sunnah. Oke, jawabannya sih. Jawabannya harus mendahulukan qadha sunat rawatib. Artinya boleh qadha sunat rawatib dulu sebelum zuhur, baru sebaliknya. Yang mana yang qabliyah, yang sebelumnya, dan diikuti dengan qadha salat fardu yang mengikuti bagi sunat rawatib tersebut. Contoh, salat sunat rawatib qabliyah dulu, kemudian zuhurnya. Kemudian katanya diharuskan juga mendahulukan qadha salat yang fardu, dan selepas itu diikuti dengan qadha salat sunat qabliyahnya. Maksudnya tidak semestinya ia menyelesaikan dahulu semua sholat-sholat fardunya, selepas itu baru boleh ia mengqadha sholat-sholat sunatnya. Jadi yang tadi boleh ya. Kalau nak diqadha juga sholat sunat rawatibnya. Kemudian soalan berikutnya, case berikutnya, tertib sholat hari raya dan sholat duha. Case-nya, sholat hari raya Idul Fitri ka Idul Adha di waktu duha. Ya, di waktu duha lah. Adakah kita nak boleh sholat waktu duha dulu ke atau sholat hari raya? Soalannya, pada hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, manakah yang lebih baik? Sama ada sholat sunat duha dahulu diikuti sholat sunat hari raya, atau sebaliknya, yaitu sholat sunat hari raya dulu kemudian diikuti sholat duha. Jawabannya, sebaik-baiknya mendahulukan sholat sunat hari raya. Selepas itu baru diikuti dengan sholat sunat duha. Nah itu. Tapi pada kadang-kadang kalau Anda datang lebih awal, contoh di sini, sholat yang sunat duha hari raya Idul Fitri dan Idul Adha biasanya pukul 8.30. Ya, Anda datang pukul 7.30. Nah, ketika itu sudah mulai sholat duha, boleh. Datang ke masjid, tengok kawan belum datang lagi, sholat dulu lah, sholat duha. Sebab ada masa. Selepas sholat duha, sholat duha pun dianggap sebagai sholat tahiyatul masjid, ataupun sholat tahiyatul masjid dulu 2 rakaat. Ada masa lagi, kawan belum datang lagi, masih waktu pun masih ada lagi, sambung sholat duha. Lepas itu datang kawan, barulah sembahyang sunat Idul Fitri atau Idul Adha. Dan 6 rakaat kan. Biasanya yang Ustaz khutbah sini, kalau lawas sembahyang khutbah baru turun dari khutbah udah semuanya bersalaman. Nah, tak sempat lagi nak sembahyang. Apalagi kawan-kawan kita dari negara Arab tuh, ya, orang Mesirnya, orang Pakistannya, orang mana lagi, Sudannya dengan pakaian
adat masing-masing. Tak cukup bersalaman, peluk dengan Ustaz, peluk sampai lemas. peluk lagi, gambar lagi. Jadi kalaulah keadaan demikian, elok datang awal, sembahyang tahiyatul masjid sunnah, sembahyang duha, baru sembahyang Idul Fitri atau Idul Adha. Itu tertibnya. Itu selesai bab mengenai sembahyang rawatib, sunat rawatib. Kita teruskan sekarang, ada istilah lagi Ustaz pun baru jumpa di istilah sholat sunat rawatib. Pernah dengar sholat sunat rawatib? Kalau tak pernah dengar sekarang. Ketahui lah. Kadang-kadang mungkin kita akan jumpa ada orang kata, Ustaz, sholat rawatib itu apa? Ustaz itu pernah dulu ditanya, Ustaz ada sholat sunat intidor. Kita ini di bahasa Arab artinya intidor itu menunggu sholat wajib. Sholat sunat dulu lah. Istilah kepada sholat sunat wajib tadi. Kapan tak datang lagi, tunggulah, daripada tunggu duduk aja lebih baik sembahyang. Oke, sekarang sholat sunat ar-raghaib. Sholat sunat raghaib pada hari Jumat minggu pertama bulan Rajab. Itu katanya sholat raghaib ini hari Jumat minggu pertama bulan Rajab. Oke, soalannya, adakah nas yang warid dari Rasulullah SAW? Nas yang datangnya dari para Rasulullah SAW mengenai sholat sunat raghaib yang dilakukan pada hari Jumat minggu pertama bulan Rajab, dan juga sholat khusus pada malam nisfu Sya'ban. Adakah tidak? Adakah nas yang menunjukkan sholat sunat raghaib itu yaitu Jumat pertama bulan Rajab dan malam nisfu Sya'ban? Ada atau tidak? Jawabannya tidak warid dari para Rasulullah SAW. Artinya tidak ada nas dan contoh dari para Rasulullah SAW. Bahkan tidak sah sholat raghaib, yaitu sholat yang dikerjakan pada hari Jumat minggu pertama bulan Rajab. Begitu juga mengenai sholat pada malam nisfu Sya'ban. Kalau malam nisfu Sya'ban itu pada kita yaitu malam semalam. Sya'ban yang dilakukan dengan cara yang khusus dan kaifiyah yang tertentu seperti mana yang biasa dilakukan. Begitu juga tentang hadis-hadis yang menceritakan mengenai kelebihan dan fadilahnya. Semuanya adalah hadis dusta atau hadis palsu ataupun batil, lagi bid'ah. Mengikut pendapat jumhur ulama dikatakan ini adalah perbuatan dusta, hadis dusta, batil dan bid'ah. Sekalipun terdapat beberapa pendapat mutaakhirin yang mengharuskannya. Mutaakhir itu orang-orang yang akhir ya. Sedangkan para ulama mutaqaddimin, ulama-ulama dahulu ya, mutaakhirin itu yang kemudian, pada ulama mutaqaddimin para ulama mutaqaddimin langsung tidak menyebut perkara tersebut karena tidak dilakukan pada zaman Rasulullah SAW. Bahkan ia adalah perkara yang baru yang sengaja diada-adakan atau dikatakan bid'ah ya. Itu diada-adakan selepas 400 tahun selepas kewafatan Rasulullah SAW. Sebab itulah para ulama silam tidak mengetahuinya, tidak terdapat pada kitab-kitab ulama-ulama mutaqaddimin. Jadi
walaupun malam tadi kita sembahyang, ada beberapa orang sebelum subuh ini sembahyang malam nisfu Sya'ban, bukan sembahyang sunat nisfu Sya'ban, tetapi yang kita lakukan sembahyang sunat, ada yang sunat taubat, sunat tasbih, dan yang lain. Ya. Oke. Kemudian kita teruskan pendapat, mengikut pendapat golongan mutaakhirin yang terakhir-akhir ini. Oleh karena tiada nas yang melarangnya, alasannya tidak ada nas yang melarangnya, maka tidaklah menjadi kesalahan, bahkan tidaklah diharamkan untuk melakukannya. Nah, itu alasannya begitu. Ia dikira sah karena tidak terkeluar daripada keadaannya sebagai sunnah mutlak, dan tidak ada pula yang menafikannya. Tetapi ingat, ya, di dalam ibadah ini, kalau tidak ada contoh, tidak boleh. Dalam kaidah usul fiqh katakan al aslu fil ibadah atau wal ibad. Asal daripada ibadah mesti ada contoh Nabi. Ibadah lain adalah khusus. Ya. Ada contoh Nabi tidak? Nabi tak buat, ya. Kecuali dalam bab muamalah. Dalam muamalah ini ada kaidah mengatakan al aslu fil muamalah al ibadah. Asal daripada muamalah adalah boleh selama tidak datang yang diharamkan atau yang mengharamkan. Nah, itu kaidah beda. Dalam ibadah karena ada contoh, ikut contoh Rasul. Dalam muamalah jalanlah terus kecuali dilarang. Kecuali ada larangan. Nah, itu ya, beda ya. Walaupun pun kita kuatkan lagi oleh pendapat Imam An-Nawawi yang kitabnya kita pelajari, ya, kitab Riyadhus Shalihin di antaranya. Imam Nawawi dalam kitab Majmu'-nya ada menyebut ia adalah perkara bid'ah. Jadi sembahyang raghaib itu bid'ah. Lagi mazmumah, bid'ah mazmumah, artinya tercela. Ada istilah bid'ah hasanah, bukan bid'ah hasanah ini, bid'ah mazmumah. Hasanah itu yang baik, mahmudah pun yang baik, yang dipuji, tapi mazmumah ini tercela. Bid'ah dhalalah. Jadi kata Imam Nawawi, ini adalah perkara bid'ah lagi mazmumah karena pendapat mengenainya dikaitkan dengan orang yang mengiktikadkannya sebagai perkara sunat. Sedangkan hadis mengenainya yang boleh dijadikan sebagai pegangan langsung tidak ada. Tidak ada hadisnya. Kemudian Syekh Ramli Kabir, Syekh Ramli Shogir yang pula menyebutkan dalam kitab fatwanya, apa yang aku lihat dalam kitab An-Nashiri, hasil daripada kata-katanya bahwa ketiadaan sahnya, artinya tidak sah salat itu. Jadi ar-raghaib itu ingat, dari salat sunat yang tidak ada nas, maka kita tak mengenalinya. Oke. Kemudian kita teruskan sholat sunat awabin antara sholat maghrib dan isya. Dulu awal-awal lagi dibincangkan dengan sholat sunat awabin. Sholat sunat apabila kita berniat malamnya nak sembahyang tahajud atau qiyamul lail, digolakan selepas sembahyang maghrib sebelum sembahyang isya itu ada sholat sunat awabin. Artinya ada orang kembali mengingati Allah. Case-nya sekarang sholat sunat awabin antara sholat maghrib dan isya. Soalannya, ada orang memetik kata-kata ulama. Memetik artinya mengambil kata-kata ulama atau bersandarkan kepada kata ulama bahwa sesiapa yang mengerjakan sholat maghrib dan diikuti dengan 2 rakaat sholat ba'diyah dan selepas itu ia mengerjakan lagi sholat 2 rakaat. Pada rakaat pertama
selepas Al-Fatihah membaca ayat kursi. Manakala pada rakaat kedua selepas Al-Fatihah membaca surat Al-Ikhlas. Wallah sebanyak 3 kali dibaca. Kemudian membaca tahiyat dan memberi salam. Selepas itu ia berdoa, Allahumma ja'al hadhihi salata iwadhan anil maktubati alayya. Maksudnya, ya Allah, jadikanlah sholat yang aku kerjakan ini sebagai tambahan selain daripada sholat yang diwajibkan ke atasku. Itu beralasannya Allah akan menulis baginya pahala menyamai ibadah selama 40 tahun. Sholat ini dinamakan sholat awwabin. Nah, ini yang mendapat tadi, yang memetik pendapat ulama. Tapi tak disebutkan siapa ulamanya. Persoalannya, adakah ini benar atau tidak? Nah, itu masalahnya. Ya, karena dengan sholat 2 rakaat tadi caranya begitu, kemudian wow itu, sehingga pahalanya macam beberapa pahala, nah, yaitu ditawarkan dengan pahala sama dengan 40 tahun. Sholat ibadah 40 tahun. Nah, kadang-kadang setengah-setengah orang Melayu itu jangan banyak sangat tertarik dengan pahalanya, tidak melihat adakah perbuatan itu betul atau tidak. Maka jawabannya memang ada pendapat mengatakan bahwa sholat 2 rakaat yang dilakukan antara sholat fardu maghrib dan sholat isya itu dinamakan sholat awwabin. Ada, tapi yang dihubungkan dengan bentuk pahala itu tidak dijumpai. Ya, tentang tawaran pahala besar. Itu diantara yang kita sudah pelajari mengenai sholat sunnah. Kemudian alhamdulillah selesai sholat sunnah ini dalam bab ini, dan kita akan teruskan mungkin sekarang ini kan minggu depan, yaitu bab yang ke-15 sholat jamaah, sholat berjamaah. Sholat berjamaah ini memang digalakan, sehingga sholat berjamaah itu ditawarkan pahalanya lebih besar daripada sholat sendirian. As-shalatul jamaah, sembahyang jamaah itu pahalanya 20 kali ke 27 kali atau 27 kali ganda daripada sembahyang sendirian. Hebatnya. Dalam bab kitab hadis yang Ustaz ceritakan tadi, yaitu dalam Bulughul Maram, Nabi memang terutama kepada laki-laki itu menggalakkan sembahyang berjamaah, sehingga diancam mana-mana orang yang tidak datang ke masjid sembahyang berjamaah, kata Nabi, aku bakar rumahnya. Sampai mereka begitu, ancaman begitu. Sehingga ada ceritanya sahabat zaman dulu, zaman Nabi, dia sembahyang maghrib berjemaah dengan Nabi. Biasanya dia ikut Nabi, ya, mungkin ada ceramah, ada tazkirah, sampai isya dia berjemaah lagi. Ketika itu dia ada hal di rumahnya, akhirnya balik daripada sembahyang maghrib itu ke rumahnya nak menyelesaikan masalah keluarga dengan harapan nanti sebelum isya akan datang lagi sampai ke masjid berjemaah lagi isya dengan Nabi. Tetapi karena ada masalah, menyelesaikan lapar, ketika dia datang ke masjid lagi semuanya sudah habis. Kata Nabi, dia mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kata malam ini saya yang paling rugi. Saya yang paling rugi ya Rasulullah pada malam ini. Kata Nabi, kenapa? Saya tak sempat berjemaah.
tak boleh sembahyang berjamaah, malam ini tak dapat 27 pahala, 20 derajat. Kata Nabi, carilah kamu kawan-kawan kita tetangga masjid ini, ada yang belum sembahyang. Dia pun keluar dari masjid, cari ketuk satu pintu ke pintu, tanya ke orang rumah itu, adakah yang belum sembahyang berjamaah Isya? Ketika ditanya, semuanya menjawab, kami sudah. Akhirnya dia tak ada kawan untuk sembahyang berjamaah. Katanya dia melakukan sembahyang Isya 27 kali dengan harapan dapat pahala 27 kali ganda. Itu pengertian rasa kerugi kalau tidak sembahyang berjamaah. Itu budaya masyarakat ketika itu. Utamakan sembahyang berjamaah. Kemudian ada pernah juga seorang yang buta, namanya Abdullah bin Umi Maktum. Banyak cerita Abdullah bin Umi Maktum ini. Salah satu ceritanya dengan Nabi, ketika Nabi bersabda, katanya, sesiapa yang masih mendengar suara azan, maka wajib dia pergi ke masjid, datang ke masjid untuk sembahyang berjamaah. Kemudian Nabi Rasulullah walaupun buta mata tak dengar, tapi dengar. Ya Rasulullah, katanya, kalau waktu siang bolehlah saya datang, sebab waktu siang ada orang yang bawa mau membimbing, sebab dia mata buta. Tapi kalau waktu malam susah lah, kata, tidak ada yang membimbing saya. Bolehkah saya tak datang waktu Isya, sembahyang berjamaah masjid? Mula-mula kata Nabi, kalau begitu bolehlah. Kata Nabi, boleh. Kalau boleh. Kemudian dia baru jalan beberapa langkah meninggalkan Nabi. Kemudian Nabi panggil lagi, wahai Abdullah, come here. Wahai Abdullah, ta'al, ke sini, mari. Kemudian Abdullah pun datang. Lalu ya Rasulullah, ada apa ya Rasulullah? Kamu masih dengar lagi azan? Rumah tak buta, tapi masih dengar azan. Kalau waktu Isya dengar, ya Allah, saya memang dengar azan. Kemudian tandanya, selama kamu masih mendengar azan, kamu kena datang ke tempat masjid tadi azan, walaupun dengan merangkak. Itu walaupun datang dengan merangkak. Itu. Jadi pentingnya sembahyang berjamaah tadi disebutkan demikian. Kemudian ada banyak ceritanya dalam sahabat berjamaah. Ada sahabat-sahabat di zaman Nabi memang mau mengutamakan sembahyang berjamaah, tetapi dia rumahnya jauh dari masjid, paling jauh dari masjid. Tapi kalau jauh pun, kalau siang dia datang. Hanya masalahnya kalau hujan, kalau malam, kalau sekarang memang namanya elektrik kan, waktu dulu mana. Dia merancang, katanya. Saya, katanya, mau menjual rumahnya yang jauh dari masjid, nak buat rumah yang dekat masjid, dengan harapan tidak mau ketinggalan sembahyang berjamaah. Nak merancang begitu. Rancangan dia seakan-akan mungkin menawarkan rumahnya, nancani tanah yang dekat masjid dan buat rumah. Ketika itu sampai beritanya kepada Nabi. Nabi memanggilnya. Wahai sahabatku, katanya, betulkah kamu mempunyai perancangan begitu? Yaitu nak cari rumah yang dekat masjid. Ya betul, sebab saya takut ketinggalan sembahyang berjamaah. Itu penting. Yang itu Nabi cadangkan. Lebih baik kamu tetap di rumah.
Dan belilah, kalau sekarang ini mungkin beli motor lah atau berbasikal kan, belilah katanya kendaraan apa, doki apa, keldai. Belilah keldai katanya. Karena apa? Kalau kamu datang, setiap langkah akan diberikan satu pahala dan ditangkat, dapat dihapuskan satu dosa dan diangkat satu derajat. Ya, setiap langkah ke masjid, satu langkah dapat satu pahala, dikuburkan satu dosa dan diangkat satu derajat. Jadi hadis itu case-nya case tadi. Sebabnya sama hadis itu turun, Nabi SAW. Jadi setujulah dengan cadangan Nabi. Jadi sekarang nih, kalau Anda masih jauh di B3, B4, B5 itu ya, menuju sana, kalau umpamanya ada duit beli basikal, ada basikal beli motor, ya, kalau beli motor, ini basikal ada, motor ada, kereta ada, masih lagi tak datang. Semana? Ini jadi perhatian sahabat-sahabat dahulu begitu tinggi terhadap sholat berjamaah. Nah, kadang-kadang saya kali-kali doa, ya, harap-harap doa dikabulkan. Doa Allah muftah lana futuhal arifin. Ya Allah, bukakanlah pintu kami ya, untuk mengetahui ilmu. Allah muftah lana abwaab ilma wal manfaat, yang bermanfaat, rezeki yang berkah. Sampai pada berikan Allahumma ta'ala kuwatan di sholatil jamaah. Berilah kekuatan untuk melakukan sholat jamaah. Insyaallah tentang bab sholat jamaah ini kita sambung pada pertemuan akan datang. Itu hanya gambaran tentang banyak hadis-hadis yang begitu mengambil berat para sahabat dulu melakukan sholat berjamaah. Jadi harap-harap kita ini paling tidak ada alasan untuk melakukan sembahyang berjamaah. Satu lagi yang kadang-kadang jarang kita jumpai dan saya jumpai hadis ini hadis sahih. Kalau kita sembahyang datang, kadang-kadang musafir lambat, datang dah habis, cari kawan siapa. Ya. Kadang-kadang lambat sangat datang, kawan pun dah balik. Nah, ini ada satu perbuatan yang baik. Kalau kita ada sembahyang, tengok kawan, tak ada kawan untuk sembahyang berjamaah, kita boleh menemankan sembahyang yang berjamaah. Ketika itu saya ketika di USM masjid sana ada seorang pelajar master dari Irak, orang Irak. Datang asal ada musyawarah karena lambat datang masjid. Ya ada zuhur karena nah, sembahyang tadi ketemu kawan tak ada. Nah sembahyang mulai akhirnya kalau dia datang Ustaz, sembahyang lagi kan? Belum. Tak ada kawan, tak ada. Boleh saya kawankan. Jadi dia tidak jadi imam, jadi imam. Jadi kita boleh bersedekah kepada orang dengan sholat. Ini istilahnya. Ada istilah macam mana kita bersedekah dengan sholat. Bukan kita sholat disedekahkan pahalanya, bukan. Kita menemani orang lain yang tidak ada kawan untuk berjemaah. Kita bersedekah dengan sholat itu berarti kita dengan menjadi imam menjadikan dia dapat pahala berjemaah. Istilahnya banyaklah diantaranya kalau dalam bahasa kita bersedekah dengan sholat. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah